Oh my god. Nice dick, bro. Oh, ew. Yeah, Get that sausage in you, girl. Dwi'n cael salsig after salsig. Hiya, Mara, dwi matchmaker mwyaf messy Cymru. Yn jopa ni ydi ffindio sexy singletons a fforsio nhw i fynd ar det yn dangos just penna nhw. Random dwi de. Dyma, ti isio fforc. So pwy sy am Fights for This Love tro 'ma? Biggest ick fi yw pryd mae bachgen yn obsessed gyda ceir, neu skinny jeans, probably. Neu mullets, maen nhw'n manc. Rosna dwi, 18 mlynedd oed, a fi'n dod o Caerdydd. 3 gair i disgrifio fy hun bydd dros ben llestri. Ar neita, fi'n meddwl bod fi'n cael llawer o sylw. Rhan fwyaf yn unwanted them. Fi'n meddwl bod fi'n sengol oherwydd fi'n rhy wyllt a fi'n theatre kid, felly mae neb eisiau theatre kid, really, ydyn nhw. Dating history fi yn gwael iawn. 2 o bechgyn fi wedi deito yn nhw troi mas yn hoiw. A'r un arall oedd yn Liam Gallagher wannabe hooligan, felly oedd hwnna'n grêt. Un dating disaster fi oedd pan mae bachgyn cymryd fi i guitar shop ar first date a dechrau chwarae Wonderwall at fi. Ideal type fi bydd llygaid gwyrdd, cwallt tywyll, maen nhw angen bod yn dal, a maen nhw angen bod yn doniol, herwydd maen nhw'n matcho energy fi. Dwylo fawr, herwydd os mae dwylo yn fawr, ti'n gwybod beth arall yn. Oes nos diwetha, dwi wedi cael fy 4-way cyntaf, o roedd hwnna'n wild. Shagging. Hei, enw fi yw Shay, rydw i'n 24 mlynedd oed a dwi'n o'r Nghaerdydd a dwi'n wrestler proffesiynol. 3 gair i disgrifio fi yw doniol, hyderus a wellgo. Llawer o merch yn siarad am princess treatment a dwi'n meddwl hwnna'n rhywbeth fel dwi eisiau rhoi i merch. Ideal type. Unrhyw un gyda ffals? Na. Cyrru rhywun sy'n gallu cael dim bach o hwyl. Rhywun dwi'n gallu wneud gwenu a rhywun sy'n gallu wneud fi gwenu hefyd. Tri, 2, 1. Helo. Helo, ti'n iawn, ia? So, be di first impressions? Ti'n cael llygau profiad? O, diolch. Fi offi llygad ti hefyd. Diolch yn fawr. Ti'n gwyrdd neis. Ti'n nervous? Ie, dwi'n gallu gweld pen person a dyna fo. A dwi'n hoffi fo. Oh, brill. We all live a bit ahead. Ie. Oh, yeah. So, amser i chi ddod i nabod eich gilydd bach yn well yn y gêm gynta. So, enw'r gêm yma ydi Soi Moyn ac da chi angen cymryd shots o'r soi a gofyn cwestiwn i'ch gilydd. Let's go, babes. Oh, no. Beth yw'r peth mwyaf raunchy ti wedi wneud yn gyhoeddus? Ni wedi mynd i'r beach a wedyn ni wedi mynd am bwyd. A ni'n cerdded nôl a dwi just wedi mynd lawr i fy speedos. Be, so chdi jyst yn cedda rownd y stryd yn speedo chdi? Oh, that's not too bad. Nice. Ti ddim yn meddwl? We've all done that. Fi'n gobeithio am rhywbeth modern na hwnna. Iawn, te. Yeah. Go chdi, wan. Beth? O, fi gyda'i sos. Oh my god, fi'n ei creu ofn. Beth yw... Beth yw opening line ti ar dating app? Are you a bogey because I want to pick you? Dwi'n credu bod ti'n ddoniol, hwnna ddim yn ddoniol. What? Ti am wneud y well tro ma? Wyt ti erioed wedi anfon text neu nude i person anghywir? Ie, so ti'n gwybod Snapchat, ie. Ti'n gwybod fel ti'n cael best friends. Oh, ie. Ie, dama fo i fy brawd. Ie. Brawd ti? Ie. Full dick pic? Ie. Oh my god. Yeah, oedd o'n very awkward Christmas dinner. That is just nice dick, bro. Nice dick, bro. Nice dick, bro. Nice Appreciate cock. it. Right, ti am orffan hwn i gyd? Yeah. Be? Oh. Down that, sir. Oh, mini... Oh, good. Yeah. Oh, God, mae'n crio! Yeah. Mae'n crio! Yeah. Oes na rhywbeth bydde ti ddim yn neud yn yr ystafell wely? Fi ddim yn hoffi suck on toes rhywun arall. Hwnna'n so gross, like crusty toenails. Yeah. Fi byth di cael rhywun suck on toes fi. Yeah. Fi'n teimlo hwnna'n really gross. Be am chi?
sain gwybod unrhyw beth dwi ddim yn mynd i wneud unwaith. Jeez. Os dwi'n bod yn honest, ie. Open to anything. Ie, unrhyw beth unwaith. Soi moyn clywed mwy. Lain i rown nesa. Gan bod gennym ni Rhosyn Del fan hyn, ti di inspirio'r gêm nesa. Enw'r gêm ma ydi Two to Tango, ac yn efo, fe rhaid i chi reid yr osynod lyflu ma yn eich cega a gofyn cwestiwn i'ch gilydd. Reit, dwi offi'r bar am drink. Mwynhewch. Ole! This scene, prick law, dy fancy mewn date. Os maen nhw'n hoffi cerddoriaeth llawer, maen nhw angen cael yr un vibe gyda fi a gallu siarad I fi am oesoedd yn dod o cerddoriaeth. Pa fath o cerddoriaeth o'i ti'n hoffi? Indie rock, fel Britpop, Oasis and stuff. Fi mewn band, fi'n singer-songwriter. Beth sy'n neud ti'n thorny? Merch gyda confidence? Dwi'n hoffi confidence, fan rhywun yn gwybod bod ni'n prodfers neu nhw'n fel talented. Os ti'n gwybod bod ti'n da mewn cerddoriaeth. Ie, fi jyst yn really cocky. Dwi'n hoffi hwnna. Cool. Beth sy'n neud I ti gochi? Hoff beth fi fel neck kisses, fi'n hoffi hwnna. Beth yw dy hoff garddoriaid? Ti'n heavy petrol neu Guns N' Roses? Ti'n bach o bobeth, os dwi'n bod yn honest. Dwi'n cael y test mewn cerddoriaeth eclectic. Cool. Dwi yn hoffi fel house music. Ew. Ti erioed di gadael perthynas mewn ffordd gwael? Really gwael. Fi mewn band gyda'r ex-boyfriend fi, oedd e'n y guitarist, oedd e wedi creu y band, oedd wedi hire fi as the lead singer-songwriter. A ni wedi mynd allan am blwyddyn, oedd y band yn bodoli am blwyddyn, a popeth yn iawn. Oedd fi wedi ffeindio mas bod e'n dweud I pobl bod e'n ysgrifennu yr caneuon a bod e'n y frontman a oedd meddwl bod e'n so misogynistic oherwydd fi'n ysgrifennu gyda'r caneuon felly fi gyda complete control amdano'r lyrics felly oedd fi ar stage wedi changeo'r lyrics I spite o fe ar y diwedd y set dwi'n mynd dweud and that's the end of me and you and I broke up with him on stage in our last gig. Dwi'n lyfio fo. Boss bitch moves. Dyna'r cwestiwn yn bod I fi. Wyt ti'n bach o prick? Sa'n credu bod fi, ond fi yn gallu bod yn pam dwi angen bod I. Wyt ti'n prick mewn relationship? Sa'n erioed wedi bod mewn relationship. Ydy hwnna'n worry, no? Pam ti'n mynd mewn relationship? Ti'n offi commitment? Dwi'n cysau commitment, mynd gyda hwnna. Right, nice one, okay. Wel, Shay, ti di gael un Rhosyn yn dy geg yn barod, ond who knows, wrach wedyn, fi gen ti Rhosyn yn dy geg. Bang her and mash. A mae pawb yn licio pyn bach o sausage ar diwedd y det, ydyn. So gennych chi 20 eiliad ar y cloc I rei cyn gymaint o'r stwff ma ar y plat a creu bangers and mash eich hunan. A mae'r person sy'n cochi yn gorfod neud forfeit. So, bear that in mind. 3, 2, 1, go. There we go, girl. Get that sausage in you, girl. Ti'n dda gyda'r salsig. 3, 2, 1. Rod, 3, 2, 1, off you go. Just read all that. 3, 2, 1. Dwi'n cael salsig after a salsig. Dwi'n meddwl bod o'n bach yn obvious pwy yw'n gyda fan hyn. Rhosyn, ti'n cymryd y win. Diolch. Shay, gan bo chdi wedi colli, ti yn gorfod neud forfeit, my love. Oh my God. Fuck off. Okay, 3, 2, 1. No. Gorgeous first date. Da chi wedi clywed am WWE a hwnna yn WWE. Reit, dwi off I chwdi. Da ni wedi bod drwy lot efo'n gilydd heddiw, ond wan ma'n chance I chi ddod o bob dim at I gilydd a gofyn un cwestiwn ola. Y chance ola cyn I chi fynd yn ôl dan y closh a wneud I penderfyniad. Shay, dos di gynta. Dwi eisiau gwybod, os ti'n gallu gweithio gyda un band, pwy ydyn mynd I bod o pam? Oh, Noel Gallagher's High Flying Birds. Really? Yeah. Fi'n really respecto Noel, herwydd mae'n such good songwriter, felly bydd yn dreamy gweithio gyda fe. Wicked. Am hwnna'n cute ac yn wholesome. Be di cwestiwn I chdi? Beth yw body count di?
o gwmpas 110. Sorry? Na. 110, ti byth 'di cael perthynas? 110? Yeah. Absolute slag job. Oh my days. Amser i chi fynd dan y closh, wan. Gwyle chi. Toodaloo. Eventful date yn siŵr. Fi'n credu y date yn wedi mynd yn da. Roedd Roslyn yn doniol iawn. Mae'n cael llawer o stories doniol a dwi'n hoffi hwnna. Oedd yn bachgen really nice, ie. Yeah. Oedd fi'n hoffi fo, ond fi ddim gallu blasu soya sauce byth eto. Dwi'n meddwl bod Roslyn yn prydferth iawn. Yeah, really nice. Fi'n hoffi ffact bod e'n neud reslo. Mae'n eithaf hot. Dim bach o fflyrtio, dim bach o spark. Y pethau fi'n licio amdano fe, mae'n gyda llygaid neis, mae'n bachgen neis iawn. Gyda Rosyn, dwi'n credu bod relationship yn rhywbeth dwi'n meddwl amdano. Dwi'n person sydd ddim yn meddwl llawer, so gael ei gweld. Sa'n siŵr be fi'n mynd i wneud amdano fo, rhaid yn meddwl. Mae'n amser gweld os di'r ddau absolute nutsar yma wedi penderfynu aros. Hoffa ni. 3, 2, 1... Dwi'n ffiwmian. O'n i'n meddwl bod nhw am aros, ond mae'n edrych yna bod Shea di tapio allan ac i'r Rhosyn oedd hi ddim yn on cwrt tro yma. Anyway, gobeithio wneud y well tro nesa de. Tyra fforcwyr! Dwi wedi penderfynu peidio gweld Rosyn eto, oherwydd mae'n anodd iawn i edrych ar merch ar ôl i ti fomit o selsig dam dy coes. Y reswm fi ddim eisiau gweld e eto yw... Fi ddim meddwl mae personalities ni yn gelo llawer. Fi hoffi bechgen eitha fwy hyderus, oedd yn tyfach yn nerfus blethfo. A ar ôl i chwedegu dros yr plat, fi ddim gallu edrych ar fe eto. Yr un ffordd, sorry. Os dwi'n cael mesaj i Rhosyn, dwi'n mynd i dweud pob lwc gyda'r cerddoriaeth a sorry.